슛. Y de valer, madre mía. Venga, va, sigamos avanzando y sigamos aumentando. El fin de Draymond Green en los odios cuando los cúteres de Draymond en esta organización donde lo ha conseguido absolutamente todo, bueno, casi todo, no ha sido MVP, pero ya me entendéis, campeón, mejor defensor, all-star, etcétera, etcétera. Pues cuidado, porque todo sigue cambiando en lo que puede ser el gran terremoto del traspaso de Antetokounmpo. Stein informó que es probable que los Warriors